Chronicles pakhatna bung 21. Davidin Israel le Juda a tiem. Chun Setan chu Israel mihai chunga chun a hung tho a, Israel mihai chu David chu ân tiemtir ta a. Chun David chun Joab le mipuihai kuoma chun, Fe unla, Beersheba inthawka Dan chenin Israelhai chu hung tiem unla, anni zat ka hriet theina dingin thu mi hung intlun ro, a ta. Chun Joab chun, Lalpa chun a mihai chu anni hlak zat le let 100 khawma sukpung sienla, ka pu lal, ka pu siehlawhai an ni vawng tho an naw am a nih? Iengdingin am ka pu hin hieng ang thil hi a hriet nuom an leh? Israel ta dingin iengdingin am ritlona hung intlun el a ta, a ta. Nisienlakhawm lal thu chun Joab chu a hne ta a. Chuongchun Joab chu a fe suok a, Israel ram po po chu a fang suok a, Jerusalem-ah a hung nawk a. Chun Joab chun mipuihai tiemna ni zat chu David kuomah a pek ta a. Chuongchun Israel rama mi chu kawlhnam chawi thei ṭhiu mi 1,100,000 an na. Judai rama chun kawlhnam chawi thei ṭhiu chu mi 470,000 an nih. Nisienlakhawm Benjamin chi le Levi mihai chu anni lai chun a tiem sa ve naw a. Joab ngaia chun lal thu chu theida a um viu si leiin. Chun hi thila hin Pathien chu a lawm ta naw hle el a, chuleiin Israel ram chu a hung hrem ta a. Chun David chun Pathien kuomah, Hi thil ka lo thaw ta a hin, nasa takin thil ka suksuol a nih. Amiruokchu tuhin ka ngen che, i siehlaw khawlona hi ngaidam rawh, invetthlak takin ka lo thaw ta si a, a ta. Chun Lalpa chun David zawlnei Gad chu a biek a, Fe la, David kuoma chun hieng hin va hril rawh. Lalpa chun hieng hin a tih, Thil pathum ka ruot pek che a, hi laia pakhat hi thlang rawh, i ta dinga ka thaw pek theina ding chein, tiin, a ta. Chuongchun Gad chu David kuoma chun a fe a, a kuoma chun, Lalpa chun hieng hin a tih, I dit tak thlang rawh, kum 3 sung ṭam amanih, i hmelmahai kawlhnamin a hnawt phak pha che a, i hmelmahai hmaa thla 3 sung sukbohmanga um amanih, annawleh Israel ram sung po po Lalpa vantirkovin hung sukse a, ram sunga hri hung inlengtir a, Lalpa kawlhnam chu ni 3 sung tuor chu tuhin ngaituo la, i dawnna le a mi tirtu kuoma chun kan kir nawk ding a nih, a ta. Chun David chun Gad a kuoma chun, Nasa takin ka lung inzing a, Lalpa kuta a tlukin tlu lut phawt el ka tih. A zangaina chu a nasa si a, chuleiin mihriem kuta chun mi'n tluktir em naw ni, a ta. Chuongchun Lalpa chun Israel chunga chun hri a tir ta a, Israel mihai chu 70,000 an thi ta a. Chun Pathien chun sukse dingin Jerusalema chun vantirko a tir a, chuonga a suksiet ding lai tak chun Lalpa chun a hmu a, thil ṭha naw thaw a tum chu an kir a. Chuongchun a suksetu ding vantirko kuoma chun, A hun tah, i kut tuhin chel hri rawh, a ta. Chun vantirko chu Jebus mi Ornan hri zawla chun a ngir ta a. Chun David chu a hang dak suok a, Lalpa vantirko hnuoi le van kara ngir chu a hang hmu ta a, a kawlhnam phawisain Jerusalem tienga ban pharin a hmu a. Chun David le upahai chu saiip puon an sil a, an hmaia hnuoi sikin an bawk tawl ta a. Chun David chun Pathien kuoma chun, Mipuihai chu tiem dinga thu petu kha kei ka ni naw am a nih? Khawlo taka thaw a, lo suksuol ta kha kei ngei ka nih. Amiruokchu hieng beram ruolhai hin ieng am an thaw a? Aw Lalpa ka Pathien, ka hni che, i kut ka chunga le ka sunghai chunga hin tla sienla, i mihai chunga ni loin, hri tuora an um nawna dingin, a ta. Chun Lalpa vantirko chun Jebus mi Ornan hri zawla chun Lalpa ta dinga maicham hang daw dingin David chu fe dingin, David kuoma hril dingin Gad chu thu a pek ta a. Chun Gad a hril ang chun Lalpa hminga a hril ang ngei chun David chu a hang fe ta a. Chun Ornan chu a hei nghakir chun vantirko chu a hmu a, a naupasal palihai ama le umhai ruok chu an inbie a. Ornan chun bu man a vuok lai a na. Chun David chun Ornan a hang pan chun Ornan chun a hei en a, David chu a hmu a, hrizawla inthawk chun a hung suok a, a hmaia hnuoi sikin David hmaa chun a kun ta a. Chun David chun Ornan kuoma chun, Lalpa ta dinga maicham ka siem theina dingin hi hrizawl hmun hi mi pe rawh, a man hun tawkin mi pêng i ta, mipuihaia inthawka hri an kieng theina dingin, a ta. Chun Ornan chun David kuoma, Nangin la el rawh, ka pu lal hin ṭha a ti ang peiin thaw el raw se. En ta, hi bawngchal pumrawhmang thilinhlanna dingin ka pêk che a, bu vuokna thuomhnawhai hi a thing dingin. Chun bu man hi bu thilinhlan dingin a rengin ka pêk vawng che a nih, a ta. Chun lal David chun Ornan kuoma chun, Ni lo ve a, a man kim chiin kan chawk ding a ni nawm, nangma ta chu Lalpa ta dingin ka lak pêk ding che a ni naw a, chun pumrawhmang thilinhlan khawm chu man bo chun kan hlan ding a ni nawh, a ta. Chuongchun David chun Ornan kuoma chun rangkachak a buk a, sekel 600 a hmun man ding chu a pêk ta a. Chun Davidin chutaka chun maicham chu Lalpa ta dingin a bawl a, pumrawhmang thilinhlan le inremna thilinhlan chu an hlan a, Lalpa chu a ko ta a. Chun ama chun vana inthawk chun pumrawhmangna maicham chunga meiin a zuk dawn ta a. Chun Lalpa chun vantirko chu thu a pêk a, a kawlhnam chu a bawma chun a khum nawk ta a. Temple ding hmun. Chun chu huna chun Jebus mi Ornan hrizawla chun Lalpa chun a zuk dawn ti a hmu phing chun, chutaka chun an thawi ta a. Lalpa biekbûk thlalera Mosie'n a siem le pumrawhmang thilinhlanna maicham chu, chu huna chun Gibeon bawlhmuna chun a la um zing si a. Nisienlakhawm chu hmaa chun Pathien rawn dingin David chu a fe thei naw a, Lalpa vantirko kawlhnam lei chun a ṭi ta tlat si a.